Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ade ayuru sa loka video. Ude in een foto. Ide na 29. Satra 29 december. En na media de tapastrati en we zoeken voor sfeerbeelden voor one day for Yari. In wie sweetie kondre Sranang. Dit naar de sfeerbeelden. Alas maar de een hurry. Loon to de laatste sani, want tamara na zonde. Die Satra. En uden na tapa uku. Dokters die demonstratie. Nanga. Zwarte hoogomrug. En dit is naar de sfeerbeelden in een foto. In een foto van Paramaribo. Ja. In een foto van Paramaribo. Dus ik die sfeerbeelden in een foto, ja. Sfeerbeelden in Paramaribo. Daar hebben we de Hakerenbank. Ja, dit zijn de sfeerbeelden in de stad Paramaribo. Iedereen is druk bezig, inkopen. Tramaye suko aan brede eten. Ja, de laatste day voor 2023. De laatste day voor 2023. Paramaribo. Atro media e giro de laatste uren van ade ina kondre un sweetie kondre Sranang. Ja, als Ouro Yari sfeer. Ouro Yari sfeer. Ja, daar we go Dodo, Dada. Yari já vai ver se sou dono,
Nanga gado wani mi op awakabu ayari seko. Net wat wel. Nanga moro a skepper na lukto. Ana inge chow dus. Nu ayari seko ago moro bu. Alhoewel mine verwachting. Maar is je nou aan het politiek toch niet goed politiek. President betak eind van het jaar was je licht in het tunnel. En mi attack desan is je dan dat me attack desan dat je piki de man attack desani dat de man ate bro. Mi no shino wan licht in het tunnel. Oké. Treari mi ook Michel licht in het tunnel ja. President mi ook Michel licht in het tunnel treari. Mi wis ala desma. Want salak einde is abito. Uno usapa uno dringi da rei. No go drink wagi de rei sopi is no go rei wagi de drink sopi is abito dus. Da ai if you no go presi no go tan fia oso na Yari na one day is abito dus. Me wis ala desma wan salak einde. Nanga wang happy new year is abito no afwala happy new year ma. Tide nanga tamara koni wel vooral Yari koni. Sap pa we dringi. Sap de olope we go. No go trap tap man want alama edesiador no mude. Don't feel rustig kawansi. Dan desi Taki abrayaranga peace and love. Dat is een big up job. Ja man. Thank you. Taki Yari. Ja. Happy New Year. Happy New Year. Ja man. Alla de fans voor True Media, de fans voor Dada Dodo is abito. Next year dat True Media is step up more. Dus dan follow de man, abonneer de man, click tap de man, like de man, lasani. Want we like put het ramak maar te gewoon black man down en one like there too. Is abito mek sane set boom boom. Dus True Media treari. Big up ook toe. Maar toch me wan stel je een vraag, omdat de man actie me wan vraag. De man actie Taki, zolang die uno gi piki suma de bakat a True Media. Tramatak ene abonneer. E wan sap suma de bakat a True Media. Kan die kan piki des ma gimi. Kan abonneer, maar me sap Taki looking. We zien no abonneer. Taki looking. Dus na suma plus die wan sap suma knap bakat True Media. Fai die wan sap dati. Ga apeti vragen. Go aksi apeti suma knap ne baka. Go aksi ABC suma knap na de baka. Go aksi rapper suma knap na de baka. De man dat im go aksi. Go aksi ma wa low sani. You want sap suma knap baka True Media. Dada knap ne baka. Is Dada en Dodo knap ne baka. Yara. Zo lobby. Knap ne baka. Zo lobby. Dus de kies avos kopo. Ja toch. Je kies antwoord. Garantie. Wan shoot Yari. Wan susi uiteinde en hoe Taki in een nieuw Yari. A samenwerking nanga unu. Sa komoro tranga. Oké. Ja. Na halen de ballen in een foto want die alleen poten festi, takren festi. Leka wan kong en we shifa weer de lokal toe. Dus alleen het doe oroko, maar we zijn zoeken ja zo dan Taki store even. Maar no sweat, alibe godoro. Want we na 29 december, we ja in een Paramaribo, in een sweet foto voor uno. En we hebben vast een sweetie ja zo van de vrouwen barbecue la voor ja zo. Maar dit is een sfeer. A True Media is een true sfeer in een Paramaribo. Ja. Dan no we teki ya trabrada en dan na brada Dodo. Laatste die van Yari stond voor a True Media. En we hopen Taki 2024 we komen more fire. Vijf gomi brada, we hebben lobby brada. 5 sa 2023. Nanga opzeng. Nanga eigen karakter. Nanga eigen karakter. Samen de moeilijke periode in 2023. 2023. 2023 ben moeilijk. Ja, 2023. Ja. Maar gides ma wa odi Dodo. Gides ma wa odo. Ades ma lobby. Gides ma wa odi. Mogi furus ma odi. Ja. Mogi mevrouw Smit odi.
Family Smith, Pete. Pete, me no forget it, see? Pete, big up your me brother, me give you odi. Pete Furu, Smith. de ne forma mo alas ma odi. Albitro, de brada mi her flora fassi. Rango passi, toekomst, Sophia's les, Sunny Point, Alla de pres mo alla ma pede, tatanga Dodo de. aher ghetto, musap aher ghetto na. Mono, forget Dodo say, want to teranga Dodo say. Aher ghetto ja usap na funu. Yeah. De man fos wegi odi wan de mana unu na de man. Yeah. Da Dodo say. Yeah. Dodo say, mi no mata alas pa trase me ju odi. Ate mi karo ne oma enga broer. Oma enga broer, oma enga jij ook. Egi odi to. Family Limon, Liwat. Sabi to, Jenny Prado, Mevrouw Joni Warkes. Kachago na asana unu abeng. Pecho, Yubitana, Dusti, Gustiri Oblo. Denelai. Epino Yari neto. Moederlis, Inspiraso. Mevrouw Gladys Bouters, sabi to, Denelai. Alem konga, alem fadong. Denelai, sabi to. Make Dodo we go Dodo nangai. We go Dodo nangai, ondanks sa aling dupchi mui. Nou, we go Dodo nanga Dodo. Sabi ta kone fetanga sani, we teka sa rustig. Ja toch? En van UC 2024. 2024 omorok bat. Nanga de massas dan dat 2024 mensen rim harde trekken. Brab 2000 dan. Ja, 2024. Is het 2024? Ik denk zo, maar... Wie sabi de man is no man do next in a country ja. If you no man krima voor. Politiek, Me het go in politiek, me het gis me nou, me het tak over politiek. Me ne vrede wan politiek, me no ap respecti gi wan politiek, me tak over de man. Te me tak me ne pot black pesa bigi back saga do me. Me sap same do, me sap over same tak. Look pa het mondre. Look ala pes de score last Satra Yari. Next the man is not do more but em na mina de ma Januari ne gwer. Dus in een wang... Me nam no wa hope, no wa breathe. Next the man is no man do. If you no man krima voor. Ondanks no dem... Wat de first score. Maar no dem man kon een organisatie PPP. Public Private Partnership PPP. Bij de mij bouw also gisma, de man taki de mij charisma. Pina. A PPP. Dat wat dat pina, moro pina. Dat op sanga desma. Mi tak so. Mi sap de man no man do next. Criminelen no man zit strana. Handelaars no man zit tak. Want de man do alles in de voordeel. Voor make money. A volk moest koni. Yo nyama on bere. Este wayai. Trajari kers na restaurant die smotegi baka. En da anu op close feet is dat het no dali. Dat de no cheer bilek van de tak. Maar sami kan tegen des ma. A PPP sama kan pas aan. Public Private Partnership. Amele. A PPP dat ook tak. Pina, sapina. Dat is wat me kan tegen. Ama no ma do next na akondre. Ama hodes ma voor de gek. En look nou. Alla pescoro toti. En je voor... Toti. En je voor wat tak 2024 kan maar houden maar voor de gek bakken. Moro voor de gek. En daar kan je allemaal prijelijk au lektaskuru au drayaskuru even lopen. Omdat aden au chisdes ma bakken. Maar wie is allemaal drayaskuru dus unu otan taki. Mi otan taki na 2024 moro vrij. Want misschien dat tengo konto. Dan mora tengo konto. Dan mo begin taki mi parte toe. A parte mi mus pur a kondre na de ma anu. De mano war ku drai a kondre disi. Em logo de mano do next. Na de mei tak mo per kiseng ba. Ja. De mano she. Alleen De kom. mano do next di des ma. De mei vodem pidi. Wat ik kare. Na de mei tak over bent. Oh, afsluiting van Yari. Ne bodo I je verstaan me. De mannen doen next ina
boiade si. Dat de mij begin tak pa do wina trapati selpa. Na sosra na sma kondong. Mino denk des mondong so. Mino denk tak des mos don punya straf dus 5 jaar. De ook is het 5 jaar straf dat is maar toneel. De man moet schreeuwen. Dat hij abos kopu me van mijn voetegi de man. Hoe aan je jaar. Even naar mij naar de man. Ik ben geweest. Met contra regeren, want morgen capabel regeren. Ik ben maar krima foto. Ik ben dus maar kopina. En je is goed doen. Dat je het over de maar dat praat je over democratie. Wat is democratie? Maar oké, Dodo, koos luid aan Yari. En je tak desma odi wens desma wan you Yari. Wie is mijn wens wan bo Yari? Want na alles mo wens wan bo Yari. Maar desma sa na money no, maar sa wan bo Yari. Dus wie is mijn tak wan bo Yari? Na zomaar. Ik nog alle mijn wens wan trouw wan bo Yari. Maar dat staat hier. Dat proto Yari. Dat proto, alles maar met proto. Mi sam sabi tak trajari, kan begin na tom oso. Alles aan op een dier. Dat na san. Ik moet bij mij kiezen deze man. Die na Yari, de man sa voor Hollands Maya, de man sa kan voor de Hollanders. Ja. Zo de man is dit. Oh, dus aku san sakan af desma. Af desma ko goboro kamoni. Voor de man voeren naar deze man anu. De man is alles sa de shit, sa de man teki. En moet tak baka. Nou, een partij no me doere. One greedy party na PAP. De man greedy. Oh, dus je hebt ook aku say sakan na schijn san. Maar schijn dat na voor de Hollander na de trakon des man money na de aan. Tedes man go elu kusa de. De man is don alles schijn de man jelis voor. De man don. Nuku de man din wara keren. Maar de man ma takin des revi. De man ko sut paya gama tak. De man ko sut paya gama tak dis patrama. Tak dat patrama. De man na wara keren. De man wara keren, de man na shit. Ara keren di sito. No pisika. Ano wara keren. E fi de wara keren. Zei de yoka Dada nga door tak dis voor abo. Maar you na wara keren, you na nga de mas do in wang. Dat je kon Dada nga Dodo voor tak. Uno pro politicus jere. A 5 jaar Dada nga Dodo, misisani te man. Maar politicus na wa wis man. Lek wa kerki man. De mo bolopi sansa de no madu. Want de man no madu in de egi osso. They denk de mo madu ga her kontre. Na so opo ai. Ku opo ai. Ku opo ai bom. E ku wa tapinadoro, no e kiso de man. E ku wa tapinadoro e kiso PAP. E ku wa tapinadoro e kiso abo. E ku wa tapinadoro de kiso NDP. No so ku wa nyusa. Kiso MPS. Kiso PL. Daar is je van je tampina. Na schrijf ritme, na schrijf koko je dos rijden. Na schrijf san de moutaki. De moutak a schrijf san sa de nomado. If you want tampina, kisagi PAP. You want pina, kisagi APO. You want pina, kisagi MPS. You want pina, kisagi NDP. You want moro pina, kisagi PL. You want moro pina, kisagi Delta. Kiss of them under your shoe. No suku go kiss of one trapasi. Don't put the hope of the man is there for your pina. Look at this story. This story broko. Man is man. Look at sociale zaken. Broko. Om een miljard de man bij je tapé. No one not to come out of it. The one who can start to mess up with that. No one not to come out of it. Mas permite ko harmony da benta kay brokos ko ta mor betra mabe butu da pe for social ta ko. These man say idiota. You never even. Hey, next the man sabi. They might kiss you. The more try be the luxe libi. For all them black boy na assembly, ala malana nyol. Amoro pour kuli e pot de mawasi. E fierta pour me takina assembly. Yogi. Yogi takina assembly. Wa pour man. Wa wekisa pour man. Na pour man di wekisa de pour alo chilengre moni dat was koro tasre fina ma bai. Wan dresi sref de man ma sente ko ni na. De me pour ala sa de ma.
Alasa, im luku de man tak over ontwikkelen. De man tak over olie. Nanga voor kiezen zo voor. De man tak over voor de krima gebied ja. Voor de setanga de smaja. Mip sakampu, mis kreki. Mip sakampu, mip jena kampu man. Da matura pa pro ne shit. A plata gopro pa ne matura. As man pas kape. Kampu. Im nak pa kampu berapa. Mau diri wa het. Kampu berapa saka. Des mano sapsa ontwikkelen. Des ma sapsa na kukuru gudu de familie. Whatever me. Peia pei of pei lugo. If you stem ete pei piar ge peia pei. Il gide wa pei kans baka. Akre banke tronk de man. Teles de man betak bouta ser teles zero tronk de man. Waterleiding et tronk de man. Im lugo de man bossa her bus lanti bus na her tot wagisani. Da minister egi minister e jure wagi gelanti. Make the sun, unu wan kan make the sun dat stop. Unu lek sma, ano de man e bopal, unu e bopal. Isi pachane stop en takang abigi mo po. De mesya minister owe e taki. You lek volk mus lera ma wales tak e mars no mag go nooit moro dat. En fai kan do dat in op stem jama. De me yere voor a minister kusani e taki voor onderwijs. Dana je lopso, je lek volk lopso, e pino lopso da je sorgo tak ama mars nego da pemoro. You e bepaal so richting akondre. Ano Holland, you lek asrama e bepaal so richting je kondre ego. Na you make minister famane di financiën. Nasrana me kama frikos ja. If ino bestem di fiapi amano bokonja. Amano bokonja ko pura lasto moni pa kondre na unu dueng. Ande ma forman. Tema no was telet yo forman, kru forman. Ma tu forkuli. Ma tu hepsi op tak polo stem di. En in luku pa de septem programma de di santiso matura. TV station RTBN. Na de società na uma coupe de ser Japondre. Dat is een coupe. De kiste na uma coupe, mas é em lugar de matar, mas é een coupe. Na uma coupe. Mami no tak moro. Isa tak o yera mi yerti. Trayari o yera mi enda o yera mi parte. Grand Tangi, te kwam shoot Yari en hoop dat in 2024 een samenwerking moro traga. En ik hoop dat alles er naar me uit. Of en ik ben maar toevoer. Ik ben toevoer alles me uit. Nooit moro de man is best in een assemblee. Nooit moro. Grand Tangi daar, Dodo. Grand Tangi. Ja, wat een weer in Suriname, wat een weer. Wat een weer in Paramaribo, regenweer. Wat is kondre? A kondre nga brodo. Comente kondre wati. Kondre nga brodo. 2023. 29 december. Dada. Hey, sorry. Is je? Abon dat is het ook die Nanga wantra maar dan mij corrigeren. Die na 30 december en dan mi de eten Nanga 29 december mi daar baka. 30 december 2024. 2023. Hey, zelfs zeggen uno yo. 30 december 2023 en dan weer lukken van weer de. Isabi uno sande na abra watra we ji van uur tot uur, minuut tot minuut we ji giu van a situatie de van de Israël. En dat na saya chino no. Ude na hoofdkwartier Dada anga Dodo. Alweer no mooi.
maar tide a true media e denki taki. Ken barada disi a creator mus gide langa libi fu a wuro ko sa de du gi asrana nasi. 30 December. Satra 30 December. Wa mi ben danga wa 29 December. Sorry, barada Nanga sa Dada corrigeer mi tak tidi na 30 fu de Tamara na 31. Tamara na 31. Last day van Yari. Ja, en dit na saweshi. Ja ina kondre. So a foto fu. Sabe tak jasa na ye, jasa drukte de. Wesheng. Asrana nasi. Dr. Sieveret Monstraat. En dan weer het tabakka. Hij is like alle wan kon bakka. Maar ondanks alles, we go a 2024. We voel a true media. We zien ze de baro die gideng celebrity ja. So wat de mas dat celebrity pusara na ya. Iwa acceptering of you know acceptering Dada Nanga Dodo na celebrity. Celebrity. I loopt ding of hij no loopt ding. Hoe de na hoofdkwartier voor de man. Ja, je abalada is zoeken brede ja zo ina aleng is zoeken brede. Ina aleng Original bala mane, original bala. Original bala ja zo. Ina aleng amai suke moni. Amai suke moni. Kober kono as mauso. Isi toch. Sabi to no makita me ari amai truse wagi. Sabi to des uno lupuner tapamang. Ja toch. Uno kijk jullie niet neer op die man. Ja. Niet neerkijken. Ja toch. Maar tranga wasela. Say you no go do, amai do. Dus En mamus de fu doa roko dizi. ja toch. Dat natori. Ala pres op de man disi. Ja toch. Ala presi. Lobby barada. Haribo. 30 December 2023. Ude tapa hoofdkwartier ja zo. Hoofdkwartier Dada Nanga Dodo. Hij weet je vijgo de mij ontvangt den balasa. Dus mij kom die den balasa mopa Dodo si kom. En zo lees de mij lipwang sanji de manabaka en zo is hij. En mij mooi de man ja zo. Fu a roko sa de mij dugi asrana nasi. En Dodo is zeer pangi erop. A video this in Dada Nanga Dodo. Ja. Consluita Yari Nanga de barada disi. Consluita Yari. Mas sabe o papi?
Ja, dat weet ik wel, wat ik zei hem. Ik wou wat ik zei hem. Dit is een foto op 30 december in Sranang. Ja, atru media evidence. Sfeerbeelden ja zo in een foto. Dit is naar de sfeerbeelden in Paramaribo. En vorige keer vast ja zo. December in Paramaribo. We gaan live ja zo. Even je ziet, een verkeer vast helemaal ja zo. Vast ja zo in Saramakastrati. De na VCB, CAM drape, Yokohama drape, Saramakastrati. En we sorry se in een foto 30 december in Paramaribo. Voor de live. Kijk op pa. Ja, dat is ook passie. Ja man. Alles cool? Ja man. Zo, we den Taki we eindigen video ja zo, want Taki alle den supporters en subscribers voor Atro Media. Want hij denkt aan Tangi voor een mijlpaal, 1000 subscribers. Want dat Grand Tangi lobby. Wie breedte dat hij wie stel Asrana Nasi in een gelegenheid te creëren een platform die Asrana Nasi Kucharen Torikon in 2024 Nanga spirit, Nanga lobby zou we kiezen voor de subscribers dat we bribi taki we grokomoro bigi. Als streven ben de 1000 subscribers en nou hoe de morelijk 1000 subscribers nou. We gaan naar 1200 subscribers. Want dat Grand Tangi. Terwijl we Shifa verkeerd vast ja zo naar Dr. Siferet Monstrat naar Saramakastraat. Dit is nou een sansa we shi ala Yari baka. En dan is nou een scooter die de voor zit daar verkeerd. Ja, Sambruya even. We jere, we shi. Atru media en de kusisa epsa. Dus hier heb ik dus mijn actie peden kelde. Want afverkeer vast helemaal ja, broeia ja zo.
Maar wie van true media, het wel eens we tak grantani dat je subscribe naar video naar kanaal lisi. We de dankbaar dat je abonneer naar kanaal lisi. Alle den reacties we waardeer. Onde eens of onde eens, maar we respecteren je mening. Dat je geeft je mening. Want dat maakt je a true media de a platform dus de. We respect die alles maar een mening. We wensen nu allemaal winst voor de ingrond tapu. We wensen je een zalig uiteinde. Nanga een boom New Yari. Dat in een New Yari u kan de baka ja ondersteunen baka na a true media. We bar odi winspe unde un saptak no na Europa a kouru maar wie eseni a waran brasa konji uno de la pe ook to Israël no lek weer alweer alleen song maar onde. Het wel lezen, maar zalig uiteinde, Nanga wang happy New Year. Happy New Year. En zo het tekenja son, zo het tekenja, awoyo, met muta komboy. En zo het einde. Happy New Year!